Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí ó ní ìwúlò èso wèrèǹjẹjẹ tí a mọ̀ sí olúwèéjẹ. Òun náà tún ni wọ́n ń pè ní ojú ẹyẹlé. Òun náà tún ni wọ́n ń pè ní ojú olóńgbò. Ìwúlò ojú olóńgbò òun náà ni mo mú wá fún wa ní òní. Atẹ́gùn burúkú kò ní kọlù wá taya tọmọ tẹbí tará. Báwo la ṣe lè lo èso ojú olóńgbò yìí fi dáàbò bo ara wa àtàwọn ọmọ wa? Báwo la ṣe lè fi dáàbò bo ẹbí wa àtàwa náà? Ẹ rí i pé láyé òde òní àìsàn tó kọ́mọ̀ láyé òde òní òun ni stroke. Àtèmi àti yín ànírógun stroke o. Àtọmọdé àtàgbàlagbà òun ni kinní yìí mú. Báwo la ṣe lè dènà stroke yìí? Ẹ bá mi lọ wá èso ojú olóńgbò 11. Àtàgbà àtèwe wa ni àtọkùnrin àtobìnrin ẹyọ 11. A wá gbé mì, a mì, a fomi lò ó. Ó ṣiṣẹ́ o fún ẹ̀gbà tí a mọ̀ sí rọpárọsẹ̀. Àtèmi àti yín ànírọ lọ́wọ́ ànírọ lẹ́sẹ̀ o. Ẹ̀yà ara wa kò ní fi wá sílẹ̀ sáyé lọ o. Ẹ jẹ́ ká gbìyànjú ẹ̀, ẹ jẹ́ kí a ṣe é. Ìdènà stroke tó dájú ni. Ẹ jẹ́ kí a máa lò ó bóyá ẹ̀ẹ̀kan láàrin oṣù bíi 3. Ká máa lo èso ojú olóńgbò yìí 11 tàbí 12. Ẹyọ 11 tàbí ẹyọ 12. Ẹ jẹ́ kí a máa lò ó. Ẹ jẹ́ kí a máa lò ó. Ó dájú, àmì Elédùmarè dájú jùlọ. Ẹ lè fẹ́ pè mí, nọ́mbà tí ẹ máa pè mí sí ni 080 39 33 6675 tàbí 080 53 13 31 42. Orúkọ mi ò yí padà. Èmi ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín. Orúkọ mi ni Dr. Aviz Abolade Aramide lágboolé Ìjagun ní ìlú Ìníṣà. Ire o.